КӀезига хилча а, хьамсара дешархой, мехкахой. Тахан вай онлайн режим урокагӀа ийслагӀча классе дӀахьош йола литература урок дӀахьоргья. Ер урок вай массаза хулаш тайпара, массаза хулаш йолча урокашта тара хургьяц, кӀезига цох эргаш хургья ер. ХӀаьта вайна ма харра, вайна хӀанз гарга доагӀаш да Сийлахь Даьхен боккха тӀом, мехка чакхбаьнна 1941-ча, 1945-ча шера. Дар еррига Советски Союзе лаьтта болаш бола тӀом чакхбаьнна, из цӀай даздеш дола, 75 шу дизара цӀай да вай мехка даздеш. Цу цӀайна хетадаь вай мехка бовзаш а, цӀихеза болаш бола вай сийлахь, сий долаш бола къонгаш, яхь йола къонгаш, деналца, майралца шоай тӀем дакъа лаьца бола, уж хьабӀаргабайташ, уж цар вахар дувцаш, цар цӀераш йоахаш, дӀахьоргья вай. ТӀаккха вай тахан коталон ди Сийлахь Даьхен боккха тӀом аьнна тема белгалъяьй вай. Цхьаккха вицлургвац аьнна, дӀачӀоагӀдаьд вай из. ТӀаккха вай лерхӀамаш ба Даьхенцара безам кхебар а, тархьара оагӀонаш лусташ, селхан ханара дагалоаттадеш, яхь, эхь, денал, сий яхаш долаш дола куцаш дегӀаца кхедеш бола дешархой тӀехьленна, вай кхоане хургйолаш, уж сийрда кхоане хургйолаш, уж кхебар. ХӀаьта вайна ма харра, тӀом яхаш дола дош чӀоагӀа унзара а, чоалхане а дош да. Из кхаь оазагӀа латташ дола дош, деррига дуне делхадеш дола белхам, лаьтта белхам бахьаш дола дош да из. ТӀемо воӀ ваь вац, тӀемо воӀ вийнав йоах халкъа кицо. Из вайна нийса долаш хӀорадоагӀа, хӀана аьлча тӀемо боабу, нах боабеш дола хӀама да из тӀом. ДӀахо тӀемо нах боабу, машаро болх бу йоах цхьаькха халкъа кицо. Из вайна дика ховш да, цунах тӀатайжа да из. ТӀом даьтта гӀудар дац, тӀом цӀийи бале ба йоах. Вай халкъа кицаш дукха да цу темах лаьца. ТӀаккха, хьамсара дешархой, вай цу темах хетаяь масех произведени ийшай. ХӀаьта таханарча урокагӀа уж еррига произведенеш кердайоахаш, ювцаш хатоаргьяц вайна. Цудухьа вай дувца лерхӀаш дар фуд, вай тӀем доакъашхой, гӀалгӀай мехкара дӀабаха, гӀалгӀай къаман болаш бола, тӀем дӀабаха бола къонгаш, цар цӀераш йоахаш, цар сий легойташ, уж вайш вайна тахан, 75 шу даьнначул тӀехьагӀа а, тахан а вайна бовза-бовзаш цар сийрда лар, укх дунен тӀа латташ вай мехка йолга ховш, вай мехка меттала укх дерригача дунен тӀа цар цӀераш йовзаш я, тӀаккха вай мехка къаьстта цар цӀерагӀа улицаш я, школаш я, кхыйола гӀишлонаш я. ХӀаьта вай тахан ер урок дӀайолалуш са безам бар цхьа байта тӀара дӀайолале, фуд из тӀом аьлар вай тхьовра, тӀом бала ба, гӀелал я, гӀайгӀа я, сагото я, наьна бӀарг лешбеш дола хӀама да из. Масса долча адамий дегаш делхадеш дола хӀама да из. Бомбай маркъилгех лаьтта лелхаш, из делхаш дола хӀама да из. Цудухьа вай стихотвореница тема хетаяь, вай оалаш хилча, стихотворени байтаца вай из оалаш хилча, «ГӀийла елхаш ягӀа нана» яхаш я стихотворени хӀанз шоана ешаргйола. ГӀийла елхаш ягӀа нана, цун кийрахь ба шийла бала. Дукха яхарах хазам, дарба да цун дега хана. Хьо ма елха гӀийла, нана, Дала байбергба хьа бала. Дукха елхаш хиларах кхеташ вац хьа воӀ цӀенах. Кхайканза бенача тӀемо ер дукха ненга сагото. ДатӀа воацаш кхеваь воӀ, елхаш я хьа нана хьох. ДӀахо вай урок дӀахьош, са ала безам бар, цӀераш йоахаш, иштта масех вай турпалхочун цӀераш йоахаш, цар вахарах лоацца, масех дешаца лоацца уроках хьоадергда вай. Из цар вахар никъ боаца тоъаргьяц вайна, ам бакъда вай лоацца цар тӀом мишта баьб, уж малаш хиннаб, малагӀа дарже уж хиннаб, дувцаш дӀахьоргья вай. Вайна ховш, 20 эзар совгӀа саг вахав вай мехкара, тӀем, из тӀом хьабенаб аьнна, тӀом хьайнаб аьнна, моастагӀчо машаре вахар хоаддаьд аьнна хезача, 20 эзар саг, 20 эзар совгӀа саг вахав иштта тӀем тӀа дакъа лаца аьнна. Царех 5 эзар саг шоай лоӀаме баха хиннаб. Цу 5 эзар сагагӀа 3500 саг юха цӀавена вац цу тӀем тӀара. ЧӀоагӀа доккха таьрахь да из. Цу 332-нел совгӀа де доацаш байна ба. Де доацаш байна ба цу заман. Вайна хов вай къаман тархьара оагӀонаш атта хиннаяц, чоалхане хиннад вай къаман вахар. Укх дерригача дунен мел латта лаьтта вахар хиннад иштта. ХӀаьта вай къаман вахар дукха хатарашца дайза, бала Ӏайша ба ала йиш йолаш да. Тахан вай уроках белгалвоаккхаргвар масех цу 50 саг вай дӀабахача гӀалгӀай къаман къонахех, дакъа вай царех. Уж боккъал бола къонахий хиларах тара, цар тӀема говзал лакха хьагойташ, моастагӀчоа бирса уж латаш хиларах, цар яха, цар хьекха долаш деналлах, цу лакхача дарже латташ бола инаралаш а, эпсараш а, цар леладеш дола хӀама бӀаргагуш, 50 саг хиннав лакхача званен е еза аьнна белгалваьккха хиннав. Бакъда, вайна ма харра, 1944-ча шера саькур бетта 23-ча дийнахьа вай халкъ мехках даьккха дохта, вай къам моастагӀий да, къаман моастагӀий аьнна, из йоаца цӀи тӀатилла хиларах, цу хана хиннараш, цу хана, цу заман хиннача паччахьо вай цу 50 сага звани чакхъялар, из лакхара звани чакхъялийта яц, царех виъ сага, тӀехьагӀо ха яьлча, 50 шу даьлча, 50 шерал тӀехьа яьлча, званеш, уж лакхара званеш хьаеннай царех. Вай хьоахабергба уж Малсагнаькъан Татархана, Ахьмади Мухьмади яха ши воӀ хиннав. Уж ши къаги воӀ тӀем тӀа вахав цун. Уж царех цаӀ лётчик, цаӀ танкист волаш тӀом баьб цар. Вай хӀанз вувцаргвар из герой яхаш йола, из сийлахь даьхен Турпал яхаш йола, из еза цӀи Ахьмада еннай, Мухьмада яла тига дац из. 1912-ча шера хиннаваь, 1942-ча шера кхалхар хиннад Ахьмад. Ахьмад чӀоагӀа говзал гойташ, бирса тӀом беш чакхваьнна саг ва. ТӀаккха вода Оздой Ахьмад, Ахьмада Мурад. Из вай мехка, вайна шоана массанена, вайна массанена вовзаш вола лётчик хинна тӀемахо ва. 1922-ча шера ваьв из, 1999-ча шералца ваьхав, цун кӀезига укх дунен тӀа ваха рузкъа хиннад цун. ХӀаьта чоалхане а, хале а тӀема балах чакхваьнна, бокъонца визза вола Турпал ала йиш йолаш саг хиннав из. Къоастой Устарха Ширвани ва, 1923-ча шера ваь, 1949-ча шералца ваьхав из. ДӀахо Цхьорой Дуди Ӏабдулла яхаш вола, укх дерригача дунен цӀи хеза гӀорваьнна волаш вола разведчик хинна саг, из вай къаман турпал ва, визза къаман воӀ ва ала йиш йолаш хиннаб. Дукха ба уж, дукха ба уж, цар цӀераш яха велча, уж берригаш тоъаргбоацаш. ХӀаьта сона ловр цу тахан вай уроках масех сага, вайна берригаш ца бувце, масех сага цӀераш йоахаш, уж хьоахабе, цар цӀераш яха, хӀана вай ях, цхьаккха вицлургвац, цхьаккха вицлургвац яхаш долча белгалдаьча дешашта тӀатовжаш хила дезаш да из. Вай декхар да тахан, вай декхар да из, масса волча сага вай бахьан, укх лаьтта шоай вахар, шоай са дӀаденна нах ба уж, цу тӀема тӀа лаьттараш а, цу тӀемах байнараш а, къаьстта вай къаман болаш бола нах, вай зӀамигача къаман массаза а даьхен кхерам тӀабенача, массаза вай къам ка ца агаш, вай къонахий хьалха а баьле, къонахий а кхалнах а цу юкъе болаш, хьалха а баьле, цаӀ санна дӀаэтте, майра денал гойташ чакхбийнаб. Цудухьа вай машаре вахар, тахан вайна гургдолаш леладаь хӀамаш да уж. Даьхе езарах дог диза хиннаб уж, моастагӀчунцара дорхалах дог диза хиннаб уж, лаьтта, шоай лаьтта дезаш хиннаб уж, цудухьа кхера ца луш, тахан цар цӀераш сигала доагаш дола, баьдеш бийсан сигала доагаш дола седкъий санна доага доагаш, бӀаргагуш, массанена довза долаш латташ дола уж седкъий санна латт, я латт цар цӀераш. Вай декхар да уж бовзаш. Масех сага цӀераш яха ловр сона хӀанз шоана дӀахозаргйолаш. Уж ба хӀанз вай бувцаш бола, вай турпалаш бийцачул тӀехьагӀа цӀераш йоахаш хьоахабергба-кх вай. Гудантнаькъан Борис Руслан. Укх дерригача дунен вовзаш, бирса латаш, моастагӀчох латаш хинна турпал ва. Тоачнаькъан, так, Тоачнаькъан ШаӀми Рамзан, МутӀалнаькъан ИбрахӀима Мухьмад, Базгинаькъан Халата Мухьмад, Хоаной Мухьмада Мухтар, Арчакнаькъан СаӀида Джабраил, Къоастой Яхья Якъуб, Келгнаькъан Марсал Дауд, Малсагнаькъан Хьадажкъий Джамалд, Гитгазнаькъан Зоврбика ИсмаӀал, Манкинаькъан вежарий ши воша хиннав уж, Абкари Аюпи яхаш. Аюп сесаг хиннай, Елизавета Анатольевна яхаш, из а цу тӀема тӀа бейза-бейза цига йоалаяь хиннай цун, из тӀема доакъашхо хиннаб уж, тӀема доакъашхой хиннаб уж. Янтнаькъан Ӏаьдалгири Ӏаббас, Албошнаькъан Ӏалауддин, Хаштирнаькъан Гади Ӏумар, Дидигнаькъан Соатой Илез, Малсагнаькъан Идрис, Бекнаькъан Султан, Малсагнаькъан Хьажмоах Стухан, Долтмурзнаькъан Асе, Юсе Ахьмад, Оздой Мусай Махьмадгири, Чергизнаькъан Ӏийсай Мухьмад, Маскурнаькъан Хьусен Висингири, Абадиев Японц, Арчакнаькъан ИбрахӀима ИсмаӀал, Арсамаков БаӀдал СаӀад. Дукха хиннаб уж, дукха ба уж. ХӀаьта тӀаккха дӀахо сайна бовзаш хинначарех цӀераш, иштта укх дунен чу вахаре, уж бовза ираз хинна, вахаре сона байзачарех масех сага цӀераш яха ловр сона. Ахаргнаькъан Махьмадгири яхаш вар цхьа дика къонах гӀалгӀай къаман. Даьла къахетам болба царех массанех а, цо, тахан боацаш ва из. Вайна юкъе тахан кӀезига бисаб уж, цар цӀераш яхаш вай ювцаш, массаза вайна дагалоатта езаш цӀераш я, хӀама хӀанз латтача вахаре, цар вахар, уж баха дийна бараш кӀезига ба вайна юкъе. ТӀаккха из Махьмадгири, цун дезал тахан бахаш ба, вай мехка болаш ба. Геттара цхьа ший тайпара денал долаш, къонахчал долаш къонах вар, саг вар из. Цун тӀем коталон ди даздеча дийнахьа 1945-ча шера шоай Ӏохайша, цӀай даздеш багӀаш, шоай командираш болаш Ӏохайша багӀаш, цунна хезад да дехьа вагӀача цхьанне, иштта гӀалгӀай къам, нохчий къам Сибрех латта мехках даьха ма хиннадий, тӀаккха вайна хов, тӀом болча хана из Сибрех вай халкъ Ӏодахийтачул тӀехьагӀа дукха бола вай къонахий, вай кегий нах, мехкарий, кхалнах дукха хиннабац, вай бале царна юкъе цар цӀераш йоахаргья вай. Уж тӀем тӀара хьа а боахаш, дӀаихтаб уж Ӏо, шоай Сибрех, шоай цӀа ухийташ, тӀом дисте бала болаш йола хӀама хиннай из. Цудухьа цу тӀем тӀара хьа а боахаш, цӀа ухийташ хиннаб уж. ТӀаккха уж цӀа ухийташ, цу Сибрех Ӏо ухийташ, дукхагӀа болаш бола цу даржашка, тӀемалон даржашка латташ бола хьакимаш, командираш, цар бӀаргагуш, денал довзаш, денал бадза болаш бола къонахий, гӀалгӀай, нохчий, цар тайпан цӀераш хувца-хувцаш, уж эрсий къамах ба, кхыча селий къамах ба, кхыча къамах ба яхаш, уж дӀа а язбеш, царна керда каьхаташ доахаш, иштта цу тӀем тӀа дӀахо дӀабихьараш ба, дӀабахараш ба дукха. Кхалнах аьлар вай, кӀезига хиннаб вай. Цу кхалнаха юкъе гӀоръяьнна йовзаш я вайна тахан массанена йовзаш йола Тутанаькъан Аьсет. Аьсет лор хиннай вай тӀом болабалалехьа, 1941-ча шера из тӀом болабалалехьа, дийша яьнна, лорал дийша-дийша Ростовский мединститут яьккха, из ший балха дӀахьожаяь болх беш хиннай из. Цу чу из тӀем тӀа ягӀача, са ца кходир цу тӀем тӀа лаьтта, ший са кӀалхардаккха йиш йолаш хинна йолаш я уж доархой. Цу доархошца цхьана царех ца къасташ, цу моастагӀчун карагӀ ялар нийсденна из. Аьсет цӀерагӀа вай медколледж я, вайна из мехка, вай мехка из йовзаш я, цӀихеза кхыбола турпалаш санна. ХӀаьта дукха ба вай цӀераш ца йоахаш, тахан бувца велча дукха болаш ба вай цӀераш ца йоахаш, биса вай тӀема турпалаш. Фу ала ловр тӀехьара, хӀанз вай урок чакхйоалаш, дӀаерзаеш. Вай йийша йолаш йола произведенешка гӀолла дани хов вайна, цу произведенешка гӀолла дани мара вайна бӀаргамаш байнаб из тӀом. Дала укх дунен тӀа йоаккхача хана цхьаккха сага, бусалба, кераста сага, тӀема бала, тӀема ала ма бовзалба, бӀарга ма гулба. ТӀом яхар къиза хӀама, хало тӀалатташ дола хӀама да. Вай масех саг кхы а цӀераш яха ловр сона. Брестский крепость эггара тӀехьара защитник оалаш хиннав Барханой Уматгири яхаш вола саг. Цун денал бӀаргадайначул тӀехьагӀа, цун майрал, денал дайзачул тӀехьагӀа цу моастагӀчо ший масса йолаш йола почесташ санна, бокъонца вола турпал дӀаволла везаш тайпара дӀаволлийта саг ва из. Эггара тӀехьа из масса дулх Ӏохьарг хинна, из тӀемо, из цу чу мел волаш вола саг Ӏохьачул тӀехьагӀа цу кӀалхара, цу крепостера хьаараваьнна, шийна теха венна саг ва из. Вай гӀалгӀай къаман волаш, вай къаман, вай зӀамигача къаман последний защитник Брестской крепости яхаш, укх дерригача дунен цӀихеза латташ вола саг ва из. Из цун цӀи вай лорае езаш, вай йовза езаш, даиман хьехае езаш я. Дада, вежарий, дада, тӀехьарча набарах тхьайсе, шун таьзета этта лоамаш латт. Дада, вежарий, дада, моастагӀа эккхаваьча лаьтта, яхаш да Расул Гамзатова дешаш, вай тахан цун илли таржам даь, гӀалгӀай меттала даьха дешаш. ХӀаьта вай ма аллара, тӀом даьтта хургдац, аьлар вай, вай урок тӀара дӀайолалуча хана. ТӀаккха тӀемо бахьаш болча балагӀа укх дерригача дунен тӀа мел долаш дола къамаш, мотт ца ховш дола хьайбаш, масса дола са доалаш дола хӀама, масса долаш дола хӀама делхадеш дола хӀама да из тӀом. ТӀема ала яхар хала унзаре чоалхане хӀама да. Цудухьа аз ер урок ерзаеш сона ала ловр, укх дунен тӀа йоаккхача хана цӀаккха тӀема бала боацаш, цу тӀемо, тӀом яхача дешо бераш унзара ца доахаш, наьна бӀарг ца белхабеш, укх дунен тӀа мел йоаккхача хана машаре латталда вай вахар. Дала лорадолда вай тӀема балагӀа, цу халонех. ХӀаьта тӀехьара ер урок ерзаеш цхьаькха цхьа байт еша безам бар са, цу темах хетаяь. Ер аз айса язъяь са сай байт я, тхьовра хьалха йишар санна вай, ер «Ма елха, нана» яхаш я, ер нанна хетаяь я ер, воӀ вийнача нанна хетаеш. Ма белхабе, нана, Ӏа гӀийла бала, хьа кера хьалбиза хьаэккхабоал. Дезалий гӀайгӀа лотбенна ала, вахарца отта къахкад ба оал. Кхайканза бенача берсача тӀемо хьа дег чу йист йоаца гӀайгӀа тассай. Цу тӀемо вихьача везача воӀо, нана, хьо дунен тӀа елха йитай. Ма елхалахь, нана, воӀ вац са яхаш, вахав из дунен тӀа ларйита ший. Из хеставеш байташ язъергья наха, цун къонахчал дувцаш лоаттаргда сий. ЗовзалагӀа воӀ ка ца агаш дӀавахав, моастагӀчоа дӀахайташ къонахчал ший. Ер дуне дуаш-м из кӀезига ваьхав, хьаьналча лаьтто дӀа меннад цун цӀий. Ма елха хьо, нана, турпал ва воӀ хьа, яхь йола кӀант кхевеш Ӏа къахьийгад. ДӀаденна машаре вахарах ший са, шун шинне беркат укх лаьтта дийбад. Иштта укх байтаца ерзае безам бар са ер таханара урок. Хьамсара дешархой, вай произведенеш гӀолла да, вай ма аллара тхьовра, из тӀом яхаш дола дош а, цу тӀемагӀа вай леладаь халонаш а, Ӏазап а, цу тӀемо тӀабенаш, тӀаенаш йола сагото, гӀайгӀа вайна хов. Цудухьа вай декхар да тахан из тӀом ца хилийтара къахьега. Къахьега дезар мишта да тахан латтача хана, шин аргӀа, шин декхар дешар да. Дийша хьаькъал долаш, хьаькъале вай къам, хьаькъале нах дукха хила безаш ба. Цудухьа деша дешаш, тӀархӀара оагӀонаш лусташ, селхане йиц ца еш, цар вай турпалий цӀераш йоахаш, уж йовза а йовзаш, цар сий деш дӀадаха деза вай. Дала байна мел болчарех гешт долда, Дала къахетам болба, цар гӀазот Дала къоабал долда. ЦӀаккха йолча хана вай лаьтта тӀом яхаш дола дош хеза, нахага из дегабала ма боагӀалба вай цхьаннега.